Hello, bayapsong kaham no tongbai na, wansugo. Haino hai lamsugo ani Sumen Tiprasa vlog o. O jora news rok YouTube khulukha hwnkhe belai no viral video kaisa nugo. Chini Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Bono twiwi Bangla news rogo belai no phatijak. Je borok gari paiwi rang suwi manya borok, bo bahai khe building nok tangkha, bo bahai khe petrol pump bwslani mungwi, bihikni mungwi khulugwi mankha, Delhi o flat bahai khe pai mankha, nok kwtal dui tin tala building nok bahai khe tangwi tong mankha, o rang boroni phai, abono twi belai phatijak o jorao. Belai phatijak. Bono twiwi khoroksa borok belai samung tangkrak David Murasing bobo kok saka. Chwng nukha abobo. Ani kok khai bayapsong suja suji obo si. Jodi Sir Bikash Debbarma news ni mote, ang sao do, news ni mote, ani bektigoto kok samani ya. Jodi chawi tongkha hinkhe Tiprasani ta chathung, karon bo wngkha khoroksa Tiprasani hamkraini minister. Tini sir ni yago onek power tongo, phan tongo Tiprasano hamkrai khainani. Je jaga Tiprasa chukya wngwi tongkha, bini phan tongo je kaham khainani. Tiprasani je rang phaimani, ba Tiprasano je rang bai kaham khaina nangmani, o rangno hinkhe Tiprasani sagono khibithung. Tiprasani sagono khibithung. Phiyaba bo rangno chanani obo chwng kaham khe sai mano. Chini India sadin wngmani chwng 70-75 bosor. Phiya o 70-75 bosorni bisingo Tiprasa rok khe thungjakmano, thungjakmano tongo buini dopha bai. Aboni sakangbo kwbangma borok lakh lakh taka, koti koti taka narwk khana. Koti koti takani building nok tang khana buini dopha. Koti koti takani jaga pai narwk khana. Aborok hwnkhe chwng news o nukya. Kebono proshno kaisa samani khanaya. Tini je Sudip Rai Barman Bidhan Sabha o je o kok tisamani, abo busu jora twi kubui wngna, bayapsong. Busu jora twi kubui wngna. Kubui kubui da je hamkraini rang bai abo khlai kana. Je hamkrai khlai yawi niji bikas, sabka sath sabka bikas khlai tong khana. Karon sir ni mung bo Bikas hinkai. Ang tini sir no dosa rimani ya. Wngwi mano aro kaisa planning bo chini borok hamwi ta manthung. Tini sir BJP phano wng tong kha tung. Abo se sanani kok ya. Chini borok bole na? Chini borok bole. Chini borok mane no chini borok borokni thani hwnkhe. Target phano wngwi mano. Tini logi logi se Bangla media rok khe thang sogwi baikha bini nok rogo. Bo nok tangwi tongma jaga rogo. Hwnkhe abo tamo? Tini sir no bo phai kok thaisa phano samani khanaya social media o. Abo busu jora twi kubui sir sakai simi sai mansinai. Tini boroni rang bai bo omorok swnamwi tongkha petrol pump, flat, nok kotor kotor. Boroni rang bai tangwi tongkha. Abono ma wansugo, ang thaising samani hai. Tiprasani hamkrai khainani sujuk mankhai, khasi khaidi duphung duphung lagao. Rang tom ba central ni hoite phai tongo, lagao, Tiprasani bagwi kaham khaidi. Khaiya hwnkhe le, jodi khaijakya hwnkhe, chwngbo wansuknai. Kwbangma borokno wansuknai, "Ao, sir, kubui'-no chabo chakhana Tiprasani rang. Obo Tiprasani rang baino khlai tongkha." Obo hai kwbangma borok wansuknai. Chwng bo se wansuk kana ta. Baksa wansugwino sai tong ble kok. Ao chakha, comment rok pori naimani. Ing kubui kubui no chakha, bo chakha, bo samung khlaiya, Tiprasani, Tiprasa area no develop khaiya. Abo hai rok kwbangma borok baksa comment khai tongmani rok nugo. Hinkhe obono Tiprasani rangno Tiprasani sago use khaiya hinkhe, Tiprasa area develop khaiya hinkhe, O jora nugo, kwbangma student rok scholarship manya, kwbangma thangwi, bar bar thangwi sawi kha, phiyaba tabuk phano scholarship manya. Kwbangma borok salary manya, chirikhok laijak, dite hoibo, dite hoibo. Rina nangnai, rina nangnai aborok nugo. Hingke baksa borok uansugo chwng, "Au, kubui kubui wngkha na abole, chap chakha na." Omo hai rok phai ta, chwng borokni thani to omorok hotat sotat khe ting phaio. Yango samung tangma bo nukya hinkhe. Obo hai rok ta. Mane ang direct samani ya je obo Sir Bikash Debbarma illegal bhabe no chakha, tangkha. Ang saya do, ang news ni mote se sao. Tini naidi, borokni borok chwngno butwi khe chakha. Chamang, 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 bahan chamang, bekereng bukurung kusuboi chakha chwngno. Mane je kwlai thangmani bachanani sujug si kwrwi kha, aswk hai chakha. Chini bagwi rang phaio, example ang sao, chini bagwi rang phaio 100 taka. 100 taka rang phaimani jagao chwngno busu rikha 3 taka. Borok busu narwkha 97 taka. Hingke 3 taka bai chwng tamo khlai sinai saka de, kuno khlai maya ble. Te 97 taka hingke obo borokni extra rang si, buini ta buini. Ani hisabni baireni rang si 97 taka hingke. O 97 taka bai borok tamo khlainai? Obo to buini rang si. Obo to borokni jeta borok manmani, borokni bagwi jeta rohormani, aboni phatarni rang si bwle bo. O rang bai cholo, chwng chini borokno unnoti khlai anw. Chwng narwk anw chini account no. Chwng cha anw, chwng chini bwsano pori di anw, chwng building nok tang anw. Borok khe omo hai se uansukna. Hingke chwng khe 3 taka bai o jaga no khoksa khokchu mankha hingke tonglaikha ta. Tamo khlainai ba? Neta bo chana nango hingke. Yang para bo kaham khai maya hingke 3 taka rang bai. Tamo khainai? Neta bo hinnai bwle khaijik tongnai rok. Chwng aswk khaijik tongma chwng kha chaya da tongnai ba hinai. Chwngno aswk luti phaikha. Hingke sir, obo sir Bikash Debbarma, obono lutinani sujuk mankhe borokni se luti di chini ya. Chwng le lutijagwi no phai tongo sara bosor. Chwng tabuk bo lutijagwi no tongo. Chwng khai buino kotor kuchuk khainani bagwi se achai sio chwng. Vote ri riwi. Din thango, hor thango, sal phaio, hor thango, sal phaio, chwng kha otwi no otwi. Bosor thango, bosor phaio, chwng otwi no otwi. Kintu chwng khai buino high level roho. High level. Obono borok hingke abo planning phano wngwi mano. Chini borokno atkasa chamani nugwi thangkha hingke tini ang sir Bikash Debbarmani kok samani ya. Ang phano wngkha, nwng phano wngkha, norok phano wngkha. Atkasa kichang jaga mane chikon mikon politics o tongo, atkasa chawi thangkha hingke borok uansugo. Politics kwrwi phano, politics o kwrwi phano nwng jekunu ekta samung tangwi atkasa borokni slai birat chawi thangkha. Aphuru hingke borok jemon jibono nukya kho manwi nukma hai se kirima singcha wng thango borok. Are bahai khe bo aswk gwnang wng thangkha, bahai khe omo hai wng thangkha, gari paikhika bo, bahai khe building nok tangkhika. Karon borokni bokhorogo khe sob somoi uansugo je Tiprasa rok kunu dino omo hai khlai se maya. Tiprasa rok gorib hingke se Tiprasa hinwi mwchango. Nok kichik michik hingke se Tiprasa rok Tiprasa hinwi mwchango. Lama hamya hingke se Tiprasa rok Tiprasa hinwi mwchango. Borokni uansukmung khe omo hai. Tiprasa rok lama kaham himnani abo Tiprasa rok mwchangya. Tiprasa rok town o tongnani abo mwchangya borokni thani. Tiprasa rok hingke bolongo tongkhai se Tiprasa hinwi mwchango. Tiprasa rok hingke lekha pora maya, gada musuk hingke se Tiprasa hinwi mwchango borokni nojoro khai. Abo hai phano wngwi mano chini belai samung tangkrak David Murasing samani hai target kubui tamo obo kebo saimaya. Kubui bobo wngna bayapsong. Norok bo comment ni bisingtwi sawi mano. Kubui kubui da na illegal wngwi tongkha na. Thaising samani hai. Norok comment khai mano bayapsong. Hinkhe bayapsong obono norok o Sir Bikash Debbarma ni jeta wngwi tongmani, tabuk je news o viral wngwi tongmani, abono twiwi norokni uansukmung tamo? Abo kubui da wngna na thokai? Na kaisa bono phanka buini dophani channel hai da wngkha na? Kubui to tamo saimanya. Thaising samai Sir Bikash Debbarma phai sakha je saimansina kubui. Hinkhe Sir Bikash Debbarma phai saya swkang norokni thing tamo? Norok tamo uansugwi tongkha na, tamo plan khai tongkha na je abo kubui kubui no dophani rang illegal babe chamani, je dophano hamkrai khainani bagwi rang rijakmani, o rang chawi oborok khlai tongkha, omo hairok da uansuk tongna norok? Phiyaba chwng tei kaisa kokbo muitu ma khaio, chini belai samung tangkrak David Murasing, bo samani kokbo uansukthai tongo. Aro bo khibjaknani kok bisi kwrwi, khochai narwkjaknani kok aro bo tongo. Chwng obo muitu ma khlai naio hai da. Hinkhe norok comment ni bisingtwi share khai mano bayapsong.